stajao, Adrian. Spijanju se. Da, ima on, ali dozvoli da ima malo nekako, ali da sve ovdje. Uopće ne puše, to se samo na kameri čini tak. Toto nogom ga zaustavi, bravo. A stara mi pa nisi imala kih maknut. Pa skoči! Čekaj, stani. Auć. Nazdravlje. Nazdravlje! Coronavirus! Daj, aj reci idući put da snimim. Dakle, ljudi idu kao pravim putem, a obraća Požgaj ne. Dobro, sad si fino dobio gripu s njega. Pa evo. A tuda? Da, baš se različite. Ipak ništa. Propala akcija okolo. Moramo ići pravim putem. Opće nije fora. Kaj ti se štrikom izvuči? Uzi ruksak. Da bude lakše. Ta sada sam zbuni čovjek. Ovdje popno i bez sada. A, po snijegu teško. A, ne znam. Gore je vrh, na kraju sale je vrh. Ovdje da spuštimo. Idemo se malo diviti pogledu. Tamo je Italija. Tamo je Slovenija. Ona jedna točkica tamo. Tamo je... Jel ne vidite? Oj!
Da, Prvo kaj sad. da. Ali ako hoćeš za storije, budemo krenuo Nema vode. ovak. Da, možete. A, Sve u redu čim ja na obje prvo strane vodu. a strelica je tu. Da, ali tamo je stane. A tam su samarske stene, ne idemo na samarske. Smuk, jel ne idemo na samarske ili tamo? Ček. Tu je strelica dole, samarske su tamo. Samarske. Da, tak piše. Sad ne znam kojim stazom mi Da, mislimo. tu dole neki put za Da. negdje. Ne. Da idemo dolje. Činiš se dosta siguran u tom. Ajme ipak dolje. Da. Ne, nije dolje. Ja sam rekao se treba. Ajme ipak dolje. Ne, moramo krug napraviti okolo. Ti si ajme, pa kako sad ovo? Skoči! A hoću, morat ću. Wow. Až skližala se. Zapravo je... A, shit. Šta je, lagano? Da. Ja sam ovdje pokupio. Je. Prema Ratkom sklonište. A kao mi se sve popili, zato samo vraćamo. Šta kao ne? Znači od onog kruga koji si vidla, mi još smo točkica. Di mi je bord kad ga trebaš. A znači tu bi baš dobro bilo. Baš bi dobro bilo bordat, nisam se nikad bordao po ovak baš svježem, ono, powderu snijegu. Zaroni. Nema pogodi da je cijela ono, osvježi. Da. Ali evo, drž, lovi i snimaj gore prvi. Jesi krenuo snimat? Lokacija niste, da. Update, ne znamo di smo i znamo da je -3. Da. Da. Adrian, to sam ulovio. Šta? Ulovio sam to. Kle. Život. Ma da, je užas. Ide! Shit! Ja, ista stvar. Daj otvori. Znaš koliko imamo gačama?
Ja sam Legolas. Svi koji razumijete, svaka čast, svi koji ne razumijete, obradujte se. Jedno, mi jedno. Pa koliko sam snimao, bit će ih i 3 vjerojatno.